Takamém kumríksupodung. Íying annyi nané Takam Mising Porin Kébang, kídíng nané Mising Mimak Kébang, dokké akkang nané Takam Mising Mimé Kébang, dítak tagum, Somkong Bangké kébalok, Mirum kébasok, silok sé Milik kébasém tetgap bomdé ménggésunam kébang abu, kébang ané opé. Kébasok gíné Takam Mising Porin Kébang, Jonai Mongke kébalok, takam ager ajon, takamké amindé ngo lungabla manggom sin appíngé ménsulangka. Dokké sé bangké arang sokké ngoluk Takam Mising Porin Kébang Jonai Mongke kébalok kébang abupé dunggéla, ngolum kínggípé mimak mobola duné ngolum ménggésunam, supak Mising Mimak Kébang Jonai Mongke kébalok kébang abu oipé dung, ménggésunam, Kanda Tayeng sir, bímsin lupasudung, dokké Takam Mising Porin Kébang sé bangké kéba, sé bangké Somkong bangké so, popé kébang abupé dunggéla, dokké supak Takam Mising Mimak Kébalo supak dung ngolu Ponmonat Saro sir bímsin ngolu lutekdanna, dokké so Takam Mising Porin Kébang, Mising Mimak Kébang, Mising Dírpí Kébang, dokké étíko sé ngolukké midumé gíduji. Takamém ngo amindém lungabla manggom sin, ngo appíngém lupasugéla simké Milik kébasok ngo lupénam agomdém ngo andé ngo pé luyé. Aipé ngolu kébangém ngolu aipé tatgéla dolulo ngolu agerpé gerpaiku. Ngolu aika gombodé ngolu lusula dutogom sin aimayé. Ngolu réngam agerém gerkap gímílo ngolu amik agomdém sin ngolu tatjola tatpayé. Dolu ngoluk nan bapké agomdém, ngolu bíro bírmang, takam dok agomém sin ngolu tatjola tatpayé. Dok légapé agomém lumapé kangkanopé ngolu discussion émnam tok, ngolu simké ngolu rusunam ngolu. Jepop ngolu Mising réngam sém, sé Somko sé édíko ngolukké dolungé kaduji, sé dolu sém aipé édípé ngolu luboyéku émna ngolu simké long yumé sé ngolu rusunam émna pang ngolu dung okkolokké. Je ngolu agomko du, ngolukké agomko ngolu ludona. Je ngolu good speaker হ'লে নহ'ব, এজন good listener-ও হোৱা উচিত émnamko ngolukké duna mane. Agom kodém agomdém lujola lumapé ami kédém sin tatjola tatpayénda. Tani hisapé. Supak Somkong bangké sé supak dopíném ngo angurungkopé arépé lumayé ngo. Somkong bangké sé Mising réngam sém édílo pupojarponam légapé Assam sorkarém édílo memorandum pass bikaji odo dítak do Somkong bangké sém balentak. North East Frontier Agency of Mising Student Union émna ngoluk popéké balennam 1971, 16 October do balennam ngoluk édé kébadém, édílo Takam Mising Porin Kébang émna maintain takkuji, édé dítak do Somkong bangké sém balen takai rupé mépénam agomé. Dopínam angukopé gímayé, Takam Mising Porin Kébang, Mising Mimak Kébang, Takam Mising Mimé Kébang, popé lokkébo, balen adi dokkébo, Mising réngam sém pupo jarponam légangé, sé mopíso Mising réngam sém ainé réngam kísapé dubonam légangé, balen adi dokkébo, mimagém mola supaklopé mimagém motíla dung, ngolukké maning dé akkongko, je ngolu Assamese pé ludung maning dé, araipé ngo lumayé, dopínam araipé ngo kímayé, dopínam kíyémílo kíngablama, maning dé akkongko maning dé ngolu Assamese pé luyémílo ludu. কেৱল স্বায়ত্ত শাসনে নহয়, এক সুন্দৰ গণতান্ত্ৰিক প্ৰগতিশীল সমাজ গঢ়াই আমাৰ লক্ষ্য আৰু উদ্দেশ্য émna ludu. Mising pé ngolu lumílo, ngolukké Mising Autonomous Council o dé ma ngoluk kasipénam dé, ngoluk kasipénam sé dolungém, Mising réngam sém réngam akampé turboyé émna ngolu Mising pé luyémílo lupai. সুন্দৰ গণতান্ত্ৰিক প্ৰগতিশীল সমাজ émna luyémílo ngolu réngam sé kapípayé? Ngolu porinam kíngkípayé, ngolu educationally advance payé. Educationally advance mílo ngolu economically advance payé. Dokké ngolu socially advance payé. Dokké ngolu politically ngolu advance payé. Dé ngolu সুন্দৰ গণতান্ত্ৰিক প্ৰগতিশীল সমাজ, ngoluk সমাজ ব্যৱস্থা dok ngoluk Opín Kébangké mana mani dé. সুন্দৰ গণতান্ত্ৰিক প্ৰগতিশীল সমাজ émyémílo dolungém aipé lupayé, napí narépé dupayé, ngolu ak kísapé dírbí dírlam agom gomuk gompiré ngolu mosing kasi supayé. Dé ngolu সুন্দৰ গণতান্ত্ৰিক প্ৰগতিশীল সমাজ ব্যৱস্থা émna luyémílo. Supak ngoluk mimak dé, ngoluk mimak dé okko okko mimak ngoluk kasi sunam, ngolukké Mising Opín kasi sunam, ngolukké kasi suné ngolukké government sin kadung ak kísapé ngolukké Mising Autonomous Council émna. Dokkoki ngolu édíko kasi suladun. Mélogon no social media lo ngoluk Opín Kébangém, Opín Kébangém takam Mising Porin Kébang, Mising Mimak Kébang, édíko ngolukké Mising Mimé Kébang, takam Mising Mimé Kébang, édíko Opín Kébang kaduji ngolum aimang aimapé ludungai. Ngolum proshno tao dungai je Mising Jatiyo Hongothon kílídé, ngoluk Mising Jatiyo Hongothon kílídé ngoluk জাতিটোৰ মূল লক্ষ্য আৰু জাতিটোৰ মূল দাবী আৰু জাতিটোৰ মূল লক্ষ্য আৰু উদ্দেশ্যৰ পৰা বিচলিত হৈছে নেকি émna. Kintu ngolusin college porila dudak dodémípé ngolusin médungai je ngoluk Opín Kébang kílídé ngoluk জাতিটোৰ মূল লক্ষ্য আৰু উদ্দেশ্যৰ পৰা বিচলিত হৈছে নেকি? Kintu silo ngo takam Mising Porin Kébang sém ngolu ilak ngo kintu je ngoluk Opín Kébangé জাতিটোৰ মূল লক্ষ্য আৰু উদ্দেশ্যৰ পৰা কোনো দিনে বিচলিত হোৱা নাই আৰু ভৱিষ্যতেও কোনো দিনে বিচলিত নহয়। Mimagém ngolu édílo ngolu Assam sorkarém ngolu পোন প্ৰথমবাৰৰ বাবে ngolu memorandum ngolu édílo bikan émyémílo 1982 do. Odo ngolu ménggapayé, 1980 do ngolu popé ludungai takam Mising Porin Kébang sém balendak do North East Frontier Mising Student Union émna ludungai, North East Frontier Agency, odo Arunachal divide mada odo. Arunachal ngoluk rajdhani okol dungai émyémílo Shillong lo dungai, nolu dopín do nolu payé, padupé nolu dopín do. Odo jetia takam Mising Porin Kébang émna gugo Dhakuakhana Miri High Secondary School lottalo ngolu Mirung Kébang badak do takam Mising Porin Kébang émna batoku, balen tokuji. Aminém ngolu maintain tokuji, do ngolu odhibehon do takam Mising Porin Kébangé je Opín sé ngolukké bojerungko ngasod é kadung, sé ngasod kílí sém ngolu state government é ngolu memorandum ko bigela ngolu ngasod kílí sém kapu supayé ngolu mopu supayé émnam প্ৰথমবাৰৰ বাবে memorandum ém bika. Odo ngolu 14 dopia dabi ém dungai, dém ngo poribiyé, kinnam daida. Aru supakké dabi dém na supakké ngolu mimak kílí sém compare ra kamílo nolu asin dé ajjoko kinsuyé. Odo 14 tangko dabi dém ngo poribiyé. Odo first dabi dé dungai, first demand of immediate introduction of the Mising language as a medium of instruction in the primary school in the state of Assam. Prothom dungai medium of instruction émna prothom dabi do dungai. Dokké second do dungai preservation of tribal belts and belt and block along with creation of new area. The tribal belt block area ngém ngolu anupé create pé lagida, dokké Mising Opín sé tribal belt block area lo kamané Mising dolung kílídém tribal belt block aralo pé jigapé lagida émna second dok, ditiyo dopha do dungai. Dokké dungai replacement of tribal sub plan by full-fledged tribal plan. Sari do dungai, ngo poribi pué. Sari do dungai protection from flood and erosion émna dungai. Dokké solution of the border dispute between Assam and Arunachal and Assam and Nagaland. Dok lédído dungai solution of the educational problems of the tribal students. Dok lédído dungai solution of the problem of unemployment youth among educated Mising youth. Odok next do dungai modernization of transportation in Mising area. Installation of a full-fledged All India Radio station in Dhemaji. Gazetted holiday for the whole state of Assam of the occasion of Ali Aye Lígang. Proper census of Mising population through unemployment, youth of Mising population through unemployment of Mising as census personnel. Construction of more tribal rest house and restoration of those that have already been constructed. Certain of autonomous administrative unit for the plains tribals. Odok next do dungai last, detection and deportation of foreign national from the state of Assam. So ara so dabi so nolu Sixth Schedule demand do first do kama. Sé Sixth Schedule émna first ké demand do kama. Kapila Sixth Schedule demand do kama émna luyemílo, odo adi do. Sixth Schedule dé supak ngoluk mimag dé, Sixth Schedule mimag dé supak motíla kadu. Aru ngolu kérapé ngolu kabék sudubo émna sin ngolu mésudu. Sixth Schedule demand dé so, 14ta ara so Sixth Schedule dé kama. Sixth Schedule dé kapila kama émna luyemílo, odo adi do. Sixth Schedule dé plain area lok tribal tani kídídok khetrot projujjo mangai émna, odo Songbidhan dé odo adi do dungan na mane. Odo Sixth Schedule dokol kabodagan émyemílo, pahar rok duné tribal tani kídídok khetrot pak Sixth Schedule dé projujjo dagai. Odo dungai demand dé Sixth Schedule demand émna kamangai. Autonomous demand émna dungai, autonomous council demand émna dungai prothom dabi sondo. Jetia Sixth Schedule demand dém jetia ain songsodhon kangkuné Sixth Schedule dém, odokké no Sixth Schedule, no rest émna supak andolon odok arombola supakpé mimagém motíla dung. Odo ngolu demand dungai flood protection and erosion émna demand dungai ngo, ngoluk demand dé éddíko fulfill dun, ngoluk manam dé éddíko supak fulfill dun édém ngo andéng andéng opé kébila gí appídém kíngam banggom. Je ngo flood protection and erosion émna dungai. Je ngolu Mising opín sé ané kérong no duné Mising réngamé. Mising opín sé biyut bitmané Mising réngampé ngolu popé ngolu kabék dungai. Supak ngolu kayémílo ngolu flood protection and erosion, jodi andolon ila tor Pobar Dejap 3 Mile ghat kídídobo maru romna romna ngolu mimak modak do Assam sorkarém je ngolum Mising opín sé ané ruilok Mising opínko, ané ruilok duné Mising opínko, sé ngolum sthayi protection ko ngolum bipé lagidak émna mimagém mola mola supak Oiram ghat tokké sabbomna sabbomna bulu Majuli bopé supak ngolu kapadu. Ngoluk mimag monam arédé okko okko ngolu padun. Émna émílo tolokké kabomna Majuli bopé kato, motaurit agotké motaurit okumabo. Supak black topping ém bitak PW talé do two line ém dak Lekek Kareng Sapori tokumabo. City Lekek CC Tongani tokumabo. Ba ngoluk édé mimag monam aré. Supak Oiram ghat topé gísal kala. Pobar Reserve ko 3 Mile to gísal kala. Dé ngoluk mimag monam arédé. Dokké popé ngolu Sixth Schedule dok agom dém appíngé ba, Sixth Schedule dok ain na porimílo criteria compact and contiguous zone émnam agom ko kadung criteria do. Popé ngolu mimag mola mola ngolu modality dém. Ngolu agot do kapé modality idung aji, odo oinu opíné ngolu modality dém aipé against dungai. Aipé against dungai. Odo Sixth Schedule makap gídak do ngoluk sokké mi Andolon inapé gariém sokké dukbomna gídak do ngoluk gariém gapennam édém biné itihas si kadung Dhemaji bo. Hokké bus lo taniém gíbo gíbola Sixth Schedule mimak modak do ngoluk bus ém gapenna umi ko kirom níkla édém biné dopíné kadung. Kintu supak Sixth Schedule dok modality dé, malokon do bapum sula ager kébang ko bangka Silapathar Mongke kébang la Jonai Mongke kébang, Simen Sapori College lottalo. Do séko séko kaji aipé agomém tatgap topé. Je supakké Sixth Schedule modality dé, onyanyo jati jonogosti odok kídíko supak against manda. Ngoluk Mising tani okolo duda namia mula ané ruilo duda. Kintu sim siro town no sin dudung kuwon na gingala. Supak ané Brahmaputra ané dé ngolu himapé lekké ngolu sabdungana. Supak ngolu Brahmaputra dé ngolu himapé sabmao. Je Sibsagarolok Disangmukh, Dikhowmukh, Dibrugarhlok Saulkhuwa, Jungaon, kekon sokké Sisi Tongani area dém lula ngoluk Jonai, sé édíko kaduji ngoluk Jonai sém lula, Sodiya Homorpur dém lula, Laika Dodiya dém lula, eta Sixth Schedule district ko iyémna prostab ém ida, prostab dém already state government é, state cabinet é, Sixth Schedule sub committee é pass la ke sorkar lopé malik binam ko nolusin kapatupé. O dara do sub division ako kayém du, odokké 11 tangko revenue circle kayém du. Dokké aro Gogamukh district émna ako kayém du. Gogamukh district dokolokké kayém émlo, Gogamukh dém lula Dhakuakhana, Majuli, Lakhimpur bok Ghunasuti kídídém lula, Bihpuria bok Dikrong, Gohpur bok Lohitmukh, gutei বৃহৎ অঞ্চল. Odokké kekonolokké lula Golaghat, Disoi, Kaziranga, Buroi dém lula Gogamukh district émna kai, odosin sub division ko kai. Ngoluk supakké mimak ako popé monam. O dara dokkok ko ngolukké kadun émlo Jonai sé airupé mabopénam ba Jonai so ngolum university ako biyé émna sin oro sukti. Ngoluk memorandum dadung, Jonai sok university dém Abotani University émna. Malokon do ngoluk ménggésuna ngoluk Pogo Kingom irung, ménggésunam Doctor Ranoj Pegu migom bí gísangla malokon do ngoluk university dém okolo moyénam na ngolu kanggo boka ngolu. Laimekuri do Tezpur University, Tezpur Central University bo campus ko popé moyémna amongém preservation na matakai, édé kaomal supak otoi moyéson émna ngolu duta tinta jaga ko ngolu kanggo boka ngolu. O dara dokko duenam yo, aru ngolu porro namsém koki ngolu tanipé ilamayé. Je ngolu keli namsém si ngolu turlampé ilayé émna ngolukké supakké mimak ém idung, nolu kabekto Mising Olympic ém eibar ko idung. Dok légapé ngolum stadium ko sin lagiyé émna ngolum football stadium ko ngolum bipé lagidak émna odo ngoluk memorandum arado Bogibeel Kareng Sapori kérabo ngolu football stadium ko biyé émna odo memorandum do édém sin approve bitu. Dok lédípé ngolukké onyanyo ngolukké development prokolpo ngolu bojarung ko ngolukké ngasodé kadung émna édémpé project ko Gogamukh bo édémpé prokolpo ko sthapon ibiyé émna odo memorandum do édém sin approve bitu. Supak nolu supak Mising Autonomous Council sé popéké mimak mola opín kébangké mimak mola molennam. Supak Mising Autonomous Council sé Mising réngam sém éddíko kapé émna médak gomsin supak kalama murkong aipé píramda. Ngolu 100 crore ko sin pama yearly. Supak Karbi lokké éddíko population duné émyémílo 5,28,503. Karbi lokké. Murkong ém éddíko padan émyémílo 3 to 500 crore ko pada yearly. Dimasa lokké éddíko padan émyémílo, Dimasa lokké éddíko population dung émna 2,14,102 as per 2011 census. Murkongém éddíko padan émmílo 3 to 5 lakhs, 500 lakhs, crore. 300-500 koti toka pada, kintu ngolu 100 koti kosin pama. Kintu Mising tani éddíko dun émmílo 10 lakh, 12 lakh ko kadung Mising tanié. Supak census, manu census ém kai kumlo 14 pé pídu pébong. Most probably. So, Mising Autonomous Council do 36 kopé constituency kadung. 86 crore dém supak 36 do divide mílo dé bidan. Dolu dolu lo lambé badang kosin prottek dolu dé ekbar lo mongablama. Kintu ngolu supak Mising Autonomous Council dém supak Sixth Schedule jodi sangbidhanik morjada dém jodi ngolu pamílo, ngolu éddíko asin sé ngolu méla duji Mising réngam sém édémpé kasi mosi sulai. Mising dolu lok duné school kídí dém éddíko supak kasi lidu jorok éddíko kasi lama pé idu. Kintu ngolu sangbidhanik morjada dém pamílo ngolu aipé kasi mosi sulai. Dokké aru ngolukké supak ngolu mépodu je mélokon nako ngolu mopun kébang ludungai je aké aké tanié social media lo annamém sin ngolu kapadungai. Je Mising Ali Aye Lígang sém dokhon jila do bimapé state holiday ko bipé lagidag émna. Ngoluk opín kébang késin popé kébo demand do émílo state holiday. All Assam émna bita first ké demand do Ali Aye Lígang dém. 1982 lok demand copy dé. Supak ngolu luma je ngolu dokhon jila do ngolu ko hontusto émna luma. Kintu ngolu opín kébang ludung state holiday dém ngolu rajyik bondo lagidag, kintu ngolu binam sém ngolu torik supoye. Apiném kénola dung dora supoye. Ajo dora sugela, akibi dopé lédípé doyeku. Energy sém ajo ko lapo émna supak. Boro sém sin nukato, 1993 do Boro Autonomous Council 1993 do accord ita. 1993 do accord ila Boro ako BTC sukti émna 2003 do BTAD sukti émna. Mane binam dém bulu torik supo duna. Kintu aru bulu satisfied ma aru lagidag émna mimag dém motila dudi ngolusin Ali Aye Lígang bondo dém popé restricted holiday ém dunganna. Restricted holiday do application ko bibek dungai ngolu sub divisional officer ém district commissioner ém ngolu application ko bigela ngolu restricted holiday dém ngolu silo school gímabo Ali Aye Lígang ém nirunganna. Supak dokhon jila do Misingé proper okolo dudan émmílo dé dokhon jila do Ali Aye Lígang sorkari bondo biko dokhon jila do muloto bhabe Misingé duda godo. Oro dokhon jila dé nolu appíng kindupé Tinsukia, Dibrugarh, Sibsagar émna Jorhat, Golaghat, Biswanath dok, aru Sonitpur, Lakhimpur, Dhemaji, Majuli, édé dokhon jila dé. Ngolu ludu je dokhon jila do ngolu hontusto pam, ngolu dokhon jila do ngolu accept kori, ngolu andolon dém state holiday karone continue rakhim. Édé opín kébang ké. Aru opín kébang ké aru kebol sahityo akhone nohoi, ek sundor gonotantrik progotishil somaj gorai amar lokkhyo émna agom dé, ekdom ngolu dolungém aipé lubonam. Silo ngolu opín kébang ludu je dolungé dumílo agom gomuk gompi dírbí dírlabé duyé émna. Aru dolungé dumamílo agom gomuk gompi dírbí dírlabé duma. Silo agom gomuk gompi dírbí dírlabém turmopé, mibu babuké abangém turmopé, silo dolungé turpaye. Dolungém séko turmoné émmílo, nolu ngolu turmoye dolungém. Porila dunék College lok porila duné bíro bírmang kídaré dolungé turmopayé. Silo Delhi bok duné Mising tani dé, Mumbai bok duné Mising tani dé, USA bok duné Mising tani dé, ngok agom gomuk gompir sém turmoma. Silo séko turémílo dolu dok duné ané abu. Ngok bíro bírmang Mising agom sém turmodung. Silo léreli selloya America bok duné Mising tani turmoma. Léreli selloya séko turmodung émyémílo dolu dok duné ngok ané abu bíro bírmang turmodung. Dok légapé dolungé dumílo pak agom gomuk gompir dírbí dírlabé duyé. Gotike first dolu dém ngolu turmopayé. Dolu dém kapé turmoyén? Dolu dém kapé turmoyén? Ngo ludu. Sé ngoluk porila duné ko konéng kílísé. ছাত্ৰ সমাজ যেতিয়া সবল নহয়, এটা জাতি কেতিয়াও সবল হ'ব নোৱাৰে। JNV college bok, sorry, JNU college, university bok student-é jodi Bharat amosok légapé ভাৰতবৰ্ষৰ কাৰণে যদি চিন্তা কৰিব পাৰে, ইণ্ডিয়া sok economic system-ৰ ওপৰত চিন্তা কৰিব পাৰে, Indian education system-ৰ ওপৰত চিন্তা কৰিব পাৰে। Cotton College bok student-é Assam amosok légapé, Assam réngam légapé bangla domílo Simen Chapori College lok poriné, Simen Chapori Commerce College lok poriné, ngoluk porila duné ko konéng kílídé, Somkong, Longlung, Pagro, Soraibari dolu dok légapé kapila mélamayé nanglu? Kapila mélamayé? Silo dolu katok. Aru ngoluk Takam Mising Poriyen Kébangké suk ngoluk Songbidhan dok preamble dattak. Songbidhan dok preamble dattak socio-economic-or ওপৰত লিখিছে। Takam Mising Porin Kébangém kapila balentan émyémílo socio-economic, education, aru atí atíng asodé bojéko kadung, aru ngoluk dungko dakko amosém mosínam légapé, kasi mosínam légangé, Takam Mising Porin Kébasém balenta. Jonai sé Mising réngamké. Sé Simen Somko sé Mising réngamké. Simen dopíné bojéko kadung, Simen Chapori obdodé kapé angkan kinna sagé ngoluk abíng opé kindung. Ngolu tatdung ngolu sin Simen obdodokké Simen Chapori pé ikangkung émna. Kintu silo Mising réngamé kapé turdun? Ngolu civilized duné supak sin uncivilized la dun? Ngolu kinsupayé. Lungken badangém ngolu mosisudun. Silo amé amépé yamné gínam, amin gínam ngolu airupé kapadung. Kapila kapadung émyémílo, je porinam sé ngolukké supak quality education dé ngolukké obab duné. Ba ngolu quality education sé ngolu provide ilamapé iduné. Pakistan bok amé oné konéngko Nobel Prize panéko ludak. Basically, India and Pakistan and Bangladesh, their parents forced to get married in 15 to 16 years old. Édé koné ludung India aru Pakistan, Bangladesh lok koné lok annappo je 15-16 bosor boyos dobo amin gímodam dangna. Silo ngok amé oné bírmodém, ngok amé oné omodém sin, silo yamné gíkang 15 bosor, 12 bosor do yamné gíkang émna. Ngekdak do kapiyén gíkabo. Gínédém lalat pangkuma émna mitudém torík sudangna. Dé ager do ki ngolu ainé réngam kopé ilaba. Aru opín kéba lokké child marriage Child marriage sok uporon ngolu opín kéba lokké ruséké kadung, Mising bané kéba lokké si ruséké kadung. Je amépé yamné lanam gínam dém ngolu réngama so ngolu motum payé. Kokapé lebar ager gernam dém motum payé. 12 bosor, 10 bosor boyos do lebar ager, child labour. Ngolu motum payé. Édé médílopé motum mayéji, ekon sundor gonotantrik progotisil somaj ketiyao ngolu protistha koribo nuware. Silo ngolu anné abu kinsumapé idu. Je poripokko mapé jodi koné ko yamné layém amil gíyémílo, kapé idon? Mature mapé koné yamné amil gíyémílo kapé idon? Ngoluk anné abu kinsuma. Mélokono Takam Mising Mimé Kébang Balen longém Jonai Mongke kísapé mour ager tarudo kormo alako ika child marriage-or uporot. Odé bojéko rusuko ika Jonai Kristi Bhabonto. Je amépé yamné layém amil gíyém kapé idon? Je scientifically lukap gímílo, science sin ludu, je bík ao ama dé miktuk dé píram domga. Bík ao ama dé prai bikolongga inané science kada gímdak, prai ba. Dé ngoluk taniyé kinsuma, aru jati gothonot ataitকৈ প্ৰতিৰোধ কৰাটো 1 নম্বৰ, কেঞ্চাৰ বেমাৰতকৈ ভয়ংকৰ এটা ৰূপ ধাৰণ কৰিছে child marriage. Ngolum dolu dé yamnam lalat bodak pé émna ngolum méniné sin kadu. Dolu lo ngolum yamnam lalat bodakku, ngok ao yamné gíkang, yamné lato, nokké lupé okko émna. Kintu nok ao dok yamné lanam, amépé amil gínam dokki kintu jati sé kapé yayéji, duta probhab ase. Ngoluk anné abu kinsum. Dolu dok appí dé jimapé yamnam layémílo, dolu dok sísa appí dé jimapé amil gíyémílo, édíko ngolukké jatiটোৰ কাৰণে কিমান ক্ষতিগ্ৰস্ত হয়। Silo méngkal kama. Porila duné bíro bírmang asin méngkal kama. Jonai sé supak kayémílo supak HIV bemar Jonai sé adung, Jonai amo sé. Jonai amo sé kapila HIV bemar dé adung émyémílo drugs lokké, drugs injection lokké HIV bemar adung. Medical department lokké press briefing ika. Aipé spread do émda. Aru ei HIV dokké injection dokké lula sexual lopé gíyé supak, édé HIV bemar dokké jodi AIDS sé pipé mílo motum nangkumabo. Ngolu Jonai sém sémpé yamo míla iyén. Jonai sém ngolu yamo lama. Jonai sém matin suda. Osom amo sé édíko Misingé duji Jonai som, Jonai som Misingé matin suda. Olop gíyémílo Jonai som Mising réngam aiduné émda. Jonai sém Mising réngam nokképé rit pindo. Ngolu Jonai sém sémpé yamo lama. Simen Chapori sosin bojéko tatbék dung ngolu drugs. Tínamém bojéko tatbék dung. Odokké ngolu কেতিয়াও সুন্দৰ গণতান্ত্ৰিক প্ৰগতিশীল সমাজ কেতিয়াও আমি নিৰ্মাণ কৰিব নোৱাৰিম। Ngoluk tani kílí dé labour pé ingaptu. Popé ngolukké labour kamangai. Supak ngoluk. Mirik ajon kídar, nolu ajjoko dhorjo doying tatpo bite. Sé ngolukké migom bí tatpo tatpo doying kídung. Aipé urat kan mapé nolu ajjoko dhorjo pote. Sé manai nangi ngoluk agenda sé atai dei. Kapila supak ngolu labour community pé ikapé gíduboné Mising réngam sé émna lékoné méngkolo angkeng kida. Silo buja Jonai sok Bojar potar market ém séko dokol bomdubon. Ngolu amépé yamné lamot gímot sula. Amépé yamné lamné gíla ommadé. Bí dobon tíbonam langé amé do ao ommadém sin porai lamabo. Aru ao déla omodé sin poripé miktubé píram ka. Ako labourpé ipai ko ako. Jonai sé boiler adiné longé médíko gída. 7 quintal ko gída. 7 quintal ko gída daily boiler adiné. Édém séko market dém ida namyémílo angu opunnok tanié ida. Itu ngolu sokké sa puka pukapé labour ila, labour ikapé gída. So ngolu Dibang téngkolo gída. Itu Jonai sok bojar market ém amé dokhol bomdubo. Ngoluk bíro bírmé kinsudu kinsuma. Annapbo kinsudu kinsuma. Ngolu Jonai sém opín sém sémpé ngolu yamola ama ngolu. Opín sém kínggíné. Opínpé jodi ngolu banmomílo, porinam sém ngolu kínggípai. Dé Nelson Mandela bí sin agomko ludai. Education is most powerful weapon of social change. শিক্ষাই হৈছে সমাজ পৰিৱৰ্তনৰ মূল শস্ত্ৰ, মূল চাবিকাঠি। কিন্তু পৰিণাম sé kabomamílo কোনো এটা জাতি জনগোষ্ঠী আগবাঢ়ি যাব নোৱাৰে। Ngolu dolung dok pobuk poko school ém ngolu éddíko kasudun. Éddíko kasudun ngolu. Supak aru ako ngolukké mépopanamé. Assam supakké duné ngoluk Assam sorkaré Mising agom sém pobuk poko school lo supak porai biyé émdak supakké dítak sokké. Popé ngolum porai bidungai. Kintu ngolukké supak Mising language teacher ngolukké je ngoluk prothom dabi doboi dung medium of instruction émna Mising language sém. LP school lo, primary school lo porai bipé lagida émna supak ako Assam sorkaré ngolum 100খন school lo পোন প্ৰথমবাৰৰ বাবে supak Mising potiném porai biyé émda. Airupé mépopanam. Angu angu opunnok turnamém sin kai supai. Ngo appíngém silok milik ajon kídarém. Ngo ngokkolokké ngo kínggípé ludu. Je ngolu dírébí mirém né ngolu opín komna sin ngolu lusudu. Naku bukuké lukampé abang balam kokki ngolu dolungém aipé lulangkui. Dolung lok ané abu bíro bírmangém aipé kasi mosilai. Dolung lok pobuk poko school ém ngolu kasi mosilai. Émna takam milik ajoném appíngém ngo lupasugela, ngok simké lupanam agomém songkolo lupolu. Sadu.